Music, stop. Hit the fucking stop. They need to.